Ano ito? O, di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya Baile mo na, baile. aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Oha! Mardela, samahan na. Good morning! Knock on your door. Ring, Good morning mga kababayan! tap on your Good morning sa mga taga Primer Distrito Canalbay, don't come out. sa mga taga Segundo Distrito, Tercer Distrito, sa bilog na Kabikolan na naabot kan sa muyang tingog. Door Lapos na ngaya ang tingog, Diyos. Aramo na ngaya ini. of the town. Say, Oy, good morning po mga friends. Kumusta lamang ang sa indong aldaw? Biyernes na naman. say you're gonna come. Thank God it's Friday. Hey, little girl, this ain't no time to sleep. Mag-iriba-ibahan lamang kita. Saro may kabangang oras nin programa. Welcome na mga friends digdi sa programang Aramon Yato. Kaibahan an sa indong Mr. Oha, And me down here, I'm gonna knock. Joshua Bino. Bring on. Ta si Sir Mar de la Cruz po mga friends. Igwanin importanteng pinaglalakaw. Ngunyan. You don't come out Para ini sa programa para sa aga. right. I'm gonna knock and ring and tap until you do. Kaya para mientras kamunan sa indong makakaibahan na pwede ka mong magpartisipar sa programa sa paagi din pag-text o kaya pag-comment sa samuyang DCGB Facebook page. Naka-live na po ang sa tuyang programa sa DCGB News Online official Facebook page. At sa kuyang numero 0966-537-2351. Kisses 0966-537-2351. Pwede po kamo dyan na mag-text, mag-upload habang kita nasa programa. me down here. Likayan sa nang mag-upload o kaya mag-text nin alanganin ng banggi. Bell Tapanigurado may makukudot. to two. Panigurado may malanog ang likod. And the moon is Good morning po dyan kay Sir King Reginaldo. Nakatutok always si Sir King dyan sa iyang residensya sa barangay Bangkirohan. Oy, kumusta po pala sa mga taga South Can Legazpi? Ano na ang pinag-iipos ng pangudtuhan tabi mga friends? Ano na ang pinag-iipos na pangudtuhan? gonna knock on your door Ako ang pag-iisip-isip kung masiram na pangudtuhan ngunyan. Tortang talong. window. Paborutuhan ko daw ang tortang talong mga friends. Nata daw. When the moon is Ikasa na ngaya ang lalaking mahiligon sa talong. until you do. I'm gonna knock on your door, call out your name. Wake up, Siyempre, good morning sa barangay Gabawan, I'm gonna hoo-hoo. the home of Gabawan Lake. Sit down until you say you're gonna come. Day mo aram Ate Angel ang Gabawan Lake. It is Day ka pa nakaduman sa lake kang Gabawan. time to sleep. Maluya. Maluya ka pa, day ka pa nakaduman. Cheap, Mga ano rin, tamaduman kita. how can I hold it? Diyan sa barangay Gabawan, yaon dyan si Mr. Ogi Milyari. Me down here, I'm gonna knock on your door, Good morning man kay Sir Tony Reyes, tap on your window. ang Philip Salvador kan Legazpi City. Come out, Sir Tony Reyes, moon is good morning SM Joshua. SM meaning salida mo na. Ay tama ka dyan Sir Tony. Tama ka dyan Sir Tony. Dapat pala napunod ako Mr. Salida. O kaya Mr. Soro Salida. Oha. O ba na mga tugang, habang kamo nagpiprepare kan sa indong pangudtuhan, ay dahil natapos na pala sa SIM card registration. sister. So mga dahil nakahabol duman sa deadline Ate Angel, panigurado, dahil na magagamit yung sa indang SIM card. Sayang. And me down here, I'm gonna knock on your door. Good morning kay Kuya Nems Flora. Nag-iihaw si Kuya Nems. If you don't Ano yung pig-ihaw ni Kuya Nems? whisper right, I'm gonna
Ay sus, pig-ihaw ni Kuya Nems. Ano yun ni Kuya Nems? Fried chicken ini. Ay, ihaw nga ni nga. Fried chicken ka man. Chicken ini Kuya Nems. Ano nga nang apod keto tres? Karni bagang manipis. Na pigdadarang. Ano nga yung apod duman? Gonna knock on, Nalingawang ko lugod. ring on, Pork chop. tap on your window too. If you don't come out tonight, Sabi ni Ate Angel, may nag-text nga ni isa kuya, bago na daang number niya, taso dati na number niya, dai naka-register. Ay pwedeng pigtuyo inay, pigtuyo ining dai i-register, ta posibleng madali nang madakop. love sick out Ay good morning sa Flora family, with me, dyan sa barangay Sagpon. girl. Batang Sagpon, Kuya Nems Flora. Sleep, Na ano ini Kuya Nems na sa imong matatabi Kuya Nems? how can Yan, pork chop pala ng pag-iihaw ka rin ni Kuya Nems. up there? Good morning man kay Sir Gonna knock on, Joe San Jose. Yan, shout out sa barangay Rawis. on your window. Good morning po sa mo Sir Joe. You don't come out Sana maugma ka ngunyan. this parade. I'm gonna Good morning man kay till you do. Mark Ostonal. Nakamonitor man po kami digdi sa Bita, no? Family Ostonal. Uy, good morning po dyan sa barangay Bita, no? Dyan ba ya so food park? Ano? Dyan nakapwesto sa food park. Mga noorin daw ta. Mabisita ko dyan sa sa food park. Hindi ko taman lamang kung masiram. Ay, may maiba daan, may maiba. Ang nag-iiba sa kuya, iyo ang naglilibre. Biglang nagkiri-kiri. Biglang nagkiri-kiri. Good morning sa training center kan Campo General Simeon Ola. On your door, Wara nin specific na tawong babation. tap on your window. In general talaga. Don't come out tonight when the moon is Yan, happy listening sa Gabos. ringing, tap Na nakatutok ko niyan sa saindang mga radyo asin sa Facebook Live kan sa tuyang programa. O by the way nga ni mga friends, nabanggit ko subago. SIM card registration. Nagtapos na po sa deadline kayan kang July 25. Pero ang aram ko at Angel, so mga day naka-register baga. Igwa pa sindanin second chance. Sana all ngayon. Perming may second chance. tonight. Igwa sindanin 5 days na i-register pa sa sendang mga SIM card. Pagkatapos kaya, duma na talaga ang tuluyang goodbye. Wake up the town, you Dumang ka na tuluyang mamamaaram sa imong SIM card. howl like a lovesick child until you say you're gonna come out with me. Hey little girl, this ain't no time to sleep. Iyan. So mga day naka-register kan sa indang mga SIM card, day makaka-text mo niyan, day makaka-upload. Can I hold Buda, saro pa dyan mga tugang na posibleng maapektuhan. Kung igwa ka mo ning mga igwa ka mo ning mga e-wallets. tap on your window? Yan, pag dyan baga sa mga e-wallets, kaya po andyan ki mga OTP o mga one-time PIN Knocking, ringing, tapping till na ano baga yan, pag nag-open ka kang application, isi-send duman sa cellphone number. So kung day naka-register ang cellphone number mo, day ka makaka-receive kahit ng OTP, pwede mong day mabuksan itong e-wallet mo. Good morning kay Sir Jocelyn Broquesa. just Day ko mabasa so ano ka ini Tres. let's count Nag-chat lang gar ini sa sa Facebook ta. out. Good morning po sa imo Madam Jocelyn. Near with you up there, Anita. Ako nga ni mga friends, ang pinaregister kong SIM card, siguro mga apat. Taday man bagayang ki day man bagayang ki limit. Kung pira ang kunyan mo, kung pira ang i-register mo. Pero katakod ka yan, siyempre, gabos na mga SIM card na pinag-register mo sa pangaran mo. Responsibilidad mo yan. Tapping, knocking, Responsibilidad mo yan. ringing till you do. Tapos siyempre, pag nilocate yan kang DICT o kaya kang NTC, nakapangaran yan sa imo na. On your bed, O, diba? Kaya, dipisil pala ngunyan Ate Angel Buda Kuyanal, mawaran ki SIM card na nakaregister na. Tapag ginamit yan kay ibang tao, ay madadan niya kan. Sungaran mo, yun man ang yan ang ihapota sa sa NTC. out your Diba? Yun yan ang hapoton ta. town, you Ta, pwede mo nang gadbagatin siya. Halimbawa ngayon, igwa ka ng pinagatago-tago na SIM card sa wallet mo. Diba? Ta kung may igwa ka ng sekretong personang pigko-contact. this ain't no Tapos nahulog sa wallet mo ngayon halimbawa, nakasabay sa SIM card mo. Tapos ginamit kan ibang tao na nagpaparapantext nga kung kay sisay-sisay. you up there. O tapos pag
na find out palan ay sa imo palan ngayon nakapangarap di ko may problema na. On your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. Uy, kumusta po ba ang mga tugang? Kasubagong aga naramduman ko Kuya Nald. Igwa nag-text ay nag-upload nga ni Garo ito kay BP Henry nga igwa na siyang nabakal na asin. Day natutunaw. Pangyari kan asin na yan, di barang natunaw. Hey little girl, Mga 2 weeks na nahapalan niyang pinagbababa. Day natutunaw. count kisses that I Yung ngayon sa sa kuya, pig assignment ni BP Henry kay Puan i-validate. put in there. Saan ka makailing kay asin? Na day natutunaw. Baka so ano ito? Hey, I'm Aram mo Kuya Nald, so siguro ba yan. Tama, kayo nasa isip ko talaga. you don't come out So, piglalahid sa kuyan mo, sa naiipit-ipit mo. until you Ikaw baga kaya na, so dakulaong kayo, nagari-kristal lang itsura. Tama ba ako yun, ano? Nakailing ako kayo, nagari-kristal talaga, dakulaon, na piglalahid dyan sa naiipit-ipit mo. Bako so kuyan. Bako so pig-iisip mong naiipit. on your door, So, ano mo? Kilikili. tap on your window. Pasensya ay may ugto na pala. Baka may nagpapangurod to na. Pasensya na po kamo mga friends. Right, I'm gonna knock Pero, iyo baga ano, ibang klase man na asin ito. Kaya kampakada ko kato kay BP Henry. Iyo tulos na naisip ko. Wake up, Itong supiglalahid. you'll see. I'm gonna hoo-hoo. Good morning kay Madam Flery Alcarmen Gaviria. Good morning po, Joshua Ohabino. Good morning, onliners and listeners ng DCGB. Ang mga nakatutok pala online, onliners ang apod. Orag man talaga kita. Orag man talaga kitang mga Pinoy. I hold you near. Good morning man kay Madam Rowena Esplana Binamira. Gonna knock on your door. Yes, naka-experience na kamukaan mga friends na asin na day natutunaw. Diyan daan na bakal sa Legazpi City Public Market. Day ka ugaring mahanap tulos kung saan mismong tindahan duman. Ta testingon ta mananggad Kuya Nald. Mabakal kita kidiit sana. Tapos testingon ta dyan sa may baba, sa may quarters. Kung talagang day mananggad natutunaw. Ta grabe man yan. Bakuan ordinaryong asin, di ba? Or baka nga ni, difficile iyan kung halimbawa nagluto ka, isinalak mo na sa pigluto mo, tapos dai man natunaw, Sleep, nakaon mo na lamang, kisses that I count and sheep. kaya yun yan. Baka may iba pa dyan mga tugang na naka-experience man kan experience ni Madam. Taga Buragwis garo ito si Madam, na nag-upload ka sa bago. Baka igwa pa dyan sa Indokin naka-experience man, nagbakal ki asin, day natunaw. Pangyari, duwang simana ng pigpapara, babad-baba, day natutunaw basta-basta. Right, I'm gonna knock and ring and tap until you do. I'm gonna knock and ring and tap and knock and Good morning kay Madam Welming Moral Okfemia. Good morning po sa imo, ma'am. Ano ang sa imong lunch ngunyan? gonna knock on your door. Ring on your bell. Tap on your window too. Kaya kita mga friends, pasiguro kita permiso sa tuyang mga pigbabakal, di ba? Lalo nga iyan ang mga kunyan, mga gulayo na nababakal ta sa mga bangketa. You'll see. Yeah, pag ako nagbabakal mga tugang ki, wow nga yan, nagbabakal. Pag ako nagsasaod ki mga guro-gulayon tabi mga friends, na nasusugo man ako kan sa kuyang mama, Hey little girl, mabakal ako ka yan. sleep. Tapos ang pag-uli, iugasan mi talagang maray. Naday ta baga aramin sa. Minsan baga may mga tigigamit bagam spray sa mga gulayon, And me down. di ba? Kaya dapat pasiguro kita permitang isipon permiso, malinig. On your window Araw ka itong nangyari baga mga friends sa Rapo-Rapo Albayo. tonight. Igwa na ki-casualty, nagkapira ng mga persona Can ring and ang casualty dahil sa tubig ito Kuya Nald, ano, bako malinig na tubig, makairak man ano. Iyo baga ang difficile talaga mga tugang. Kaya baga permiso to yung pigpapagiromdom na to say dahil kita basta-bastang magpara inom, para kaon, dapat siguro doon tang malinig talaga iyan. Ibalikon ko sa pig-istorya ko. Pag nagbabakal, halimbawa ngayon ayan na repolyo, Kuya Nald, pigbababad mi mo na yan na maray. knock on Tapos sisaw-sawan mi kay flowing water bell. para sigurado. If you don't come out tonight.
Dipisil na kung maghelang. Kung maghelang na, dyan ang mas dipisil magastos ka na talaga. Sabi nga ni baga, ano nga po kini, prevention is better than ringing, tapping cure. until you do. Di ba? Anong ngayang gulayon, boss, ang pigabakaliyo? Gonna Ang knock pigabakal kong gulayon, yung mga hilig ko man. Repolyo, pechay, pangsalak sa sinabawan, yan, sitaw. come out. Yeah, pag nagbabakal kami kayan, talagang hugasan mo. So, nag-flow ang tubig. You do. Pag minsan baka kita ko nako kitang tubig, ipapalis na sa planggana, tapos ikagda duman sa gulayon, kikinaw-kinawunta. I'm gonna hoo-hoo. O tapos ipapabuluson ta sana sa tubig. Sasaraon ta sa gulayon, tapos papabuluson ta so tubig. Minsan baga may mga nawawalat pang mga ati-ati. Let's count kisses instead of counting sheep. How can I hold you near with you up there and me down here? I'm gonna knock Sabi ni Madam Flere, Joshua, iba man ang tawas, mapakla man yan. Baka bato na kristal, asin kuno, manluloko yon, baka hinaluan. knocking, ringing, Pwede man ang ni Madam. Pero bihira man baga ang mga nanluloko sa asin. Kabaratuhon baga ang asin ko yan, nagaman dyan makadilin siya kidor dakula. Hey little girl, this ain't no time to sleep. Let's count. Kaya permiso na kitang pasiguro tabi mga tugang, di ba? How can I hold you near with you up there and me down? Kairak man ba itong mga nangyari duman sa Rapu-Rapu, Barangay Manila. Buda ano pa nga na itong saro pang barangay, Ate Angel? If you don't come tonight when the moon is bright. Kairak man ang ako dati kami dahil pa baga uso sa mga ngunyan baga uso na sa mga naglilibot na mga mineral water na na mabakal kaning galon tapos haro kaninda yan barangay Gaba kang Rapu-Rapu Gaba and Manila Knock on your yan ngunyan baga uso na mineral refilling station na maduman sa arong nindo makuha kang bote tapos i-refill ibabalik naman sa indo. right, I'm gonna knock Dati baga talaga, dahil pa yan na usong marahay, nagahararo kita sa mga bubon. on your door. Call Sa out mga bubon baga kita nag-aararok minsan. the town. Minsan yan, isa kunyan sa mga poso. Hoot and howl like Duman sa muya, may harni sa muya, poso. Baka uso ordinary yung poso bagay natin, Angel. Nasugari mga jetmatic. Duman, ang poso duman, kunyan, pag mabomba ka baga, makunyang ka, malukso ka, tadakulaong talaga yung poso. Diyan yan sa barangay, Sugod, sa Tangid. with you up Diyan kami dati nag-ararok, lalo kung pakatapos nga kan bagyo. on your Diyan kami mahararok kitubig, tawara ng ibang source kitubig. Dahil ka man makaharok sa haraning salog ta, tubig ba ang yaon dyan. Maharok ka sa mga poso. right, I'm gonna knock and ring and tap until you do. Pag minsan, pag naghaharok kami sa mga poso, ang gigi bumi, pipakuluan mo muna ang tubig, pipakuluan. Tapos pag nagkulo na, ipalipot mo naman, iyo ang pwede mo nang inumon. Para maski puro papano, makunyan magadan so mga bakteryang yaon dyan sa tubig. Counting sheep. How can I hold you near with you? Yan, ang grabe dyan sa mga gulayon, so may mga spray, Gonna knock on talong, ampalaya, repolyo, iba pa nga yan. Sabi ni Sir Ogie, no two. If you don't come out tonight. kairak man itong casualty duman na latest sa Rapu-Rapu, 12 years old pala na aki, kawawa man si baby. Knockin', ringin', tappin', knockin', ringin', tappin', knockin'. Buhay na mga tugang, dangunguntaan na dagdag na report, hali dyan sa luwas. Nasa linya na ang maagda sa Kuya Taod-Taod, mapasiring dyan sa bagong bukas na Double K. Diba? Ate Ange, good morning, pasok. Double K. Yes, Double K. May kape pa. With coffee pa. Yan. Anong plano? Taod-taod. Yes. Ulo ko to. May ulo ko din naman digdi sa ano. May ulo ko sa tech room buda sa newsroom. Sa newsroom, wala tagon. Logi ka pala, Angel. Mawawalat ka pala. Tonight Iba when man ang kuya ka, Angel. Ah? Ibang pigabangan kan sa aga. Ay, iba man ang Ay, iyan. Gary,
Aram ko na. Gari aram ko na. Alam mo na din. Alam na. Yes, Beno, go, go, go. Anyway, Joshua, maray na aga sa mga parantabay. Sa mga dagdag pamanyatong impormasyon, siniguro kan Albay Provincial Social Welfare and Development Office o PSWDO na padagos nindang papakusugon asin papahiwason ngunyaan ang implementasyon kan individual assistance to individuals in crisis situation o ining AIX na yaon man silindong kan DSWD Bicol. Inian sinabi ni PSWDO Officer in Charge Maria Vivian Seya kung sa sa kunyan, talagang kadakol pang mga albayano ang nagrarani sa indang opisina para maghagad ni na tabang lalo na ining manungod sa financial na aspeto dahilan saan mga ini nag-experience man nintiyo sa pagkabuhay. Sigon kay Saya, dakol sindang pigticator na mga serbisyo o kaya mga asistensya pigharagad kan mga albayano siring nasanakan medical, burial, emergency shelter, education asin iba pa. Alagad nagpaliwanag ang opisyal na bako man ini immediatamente matatao kundi dapat na may mga requisitos man na pigsusunod ang mga ini depende sa kaso o kaya sa kadipisilan na pighahampang. Sigun sa iyan padagos ang pakipag-coordinar ninda sa mga LGU pati naman sa DSWD Bicol para mas mapahiwas pa ang implementasyon kay ini. Nagtao man in asigurasyon si Yasea na kung in kaso man dahil lang yan sa limitado man sa pigtataong asistensya pinansyal kan na mga ahensya de gobyerno, partikular na ang DSWD manong digdi, hihinguwa maninda na makipag-team up pa o kaya makipagtabangan sa mga organisasyon, mga charitable organization as an agency para mas mapadakul pa ang matabangan ng mga albayano digdi sa satuyang probinsya. Yes, kopya. Yan tabi, Joshua, ang informasyon man halidigdi sa Albay, ang Galero, DCGB. Yes, thank you very much, Ans Galero. Yang AX. Maringanin, taday man kita ki mga monitor pati Angel na mga nagreklamo, ano? Ako sana sa AX, kundi sa iba pang pinagataong asistensya kan mga lokal na gobyerno. Dakol kaya akong nalatawag ti Angel. Dagi ako nakasabay nga sa 5,000 ta. Dagi ako nilista ni Cap. Ang balos nga kayo sa October. O na mga tugang, mabarata muna kita. Mabarata sa ti Angel. Ang oras, alas 10:59. Kulang sa sigla at performance? Nawawalan na ba ng gana? Iking-tot mo na yan! Ang bagong herbal dietary supplement for men. May sangkap na clavo, huasca at maca roots na malaki ang maitutulong sa pagpapanumbalik ng intimate life ninyong mag-asawa. Gawing kapanapanabik at mainit ang inyong pagsasama. Ibalik ang sigla at gana gamit ang King Tot Dietary Food Supplement for Men. Kung mahal mo, i-King Tot mo. Lam na. King Tot Capsule, Dietary Supplement for Men. Mabibili na sa inyong mga suking butika. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon at sisig. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neosep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ka. Neosep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorpheniramine maleate paracetamol is the generic name of Neosep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. SD Albay, igwa akong sarong amigo. Tawong may prinsipyo, asin siya makatao. Matinabang, may puso sa kasaraditan. Kaloyan desloria sa tong mamigdidan. Nailawan, ang mga madiklom na lugar. Ang kada barangay sa iyang tatabangan. Para para sira kababaihan. Kaloyan desloria sa tong mamigdidan. SD Albay, igwa akong sarong amigo. Tawong may prinsipyo, asin siya makatao. Matinabang, may puso sa kasaraditan. Kaloyan desloria sa tong mamigdidan. Kaloy!
Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Alas 11:01. Hali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pinanginotan ni Philippine National Police o PNP Chief Police General Benjamin Acordal Jr. ang pagtaon ng reward money sa 13 mga tipsters na nakatabang sa pagdakop kan 13 most wanted person sa nasyon. Sa simpleng awarding ceremony sa Camp Crame, nagresibinin maabot sa 12 million pesos o 11.7 milyon ang mga nagtaon ni na impormasyon na ikinadakop kan mga most wanted person sa nasyon. Pinakadakula ang naresibi kan duwang informant na nakatabang sa pagdakop kan duwang communist terrorist group leaders na sina Maria Salome Crisostomo na naaresto sa Malolos, Bulacan kan Nobyembre 2021 na kinasuhan ng rebelyon, siring man si Rosita Celina Serrano na nagsasabing halangkaw na opisyal kang Communist Party of the Philippines New People's Army, National Democratic Front o CPP-NPA-NDF sa Southern Tagalog Regional Party Committee na naaresto kan Abril 2022 na sangunyan na Pilipino o na nasa Pasay City. Ang duwang rebelde may tig 5 million pesos na pabuya sa saindang ikakadakop. Yan ang pangalas 11 bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Neozep, mabilis, magaling. Phenylephrine HCl, Chlorpheniramine Maleate, Paracetamol Neozep Forte. Paraiso Beer, a taste of paraiso. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise oral daw. Liver Aid Silimarine Capsule, maging liver lover, Liver Aid na. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Inihahandog ng San Miguel Pale Pilsen. Hinahanap niyo raw ako. Coco Martin bilang Batang San Miguel. Coco! Ikasan nyo na! Yan! Sa pool! San Miguel Pale Pilsen! Ganito tayo mga Batang San Miguel. Pag nagkita-kita, may San Miguel Pale Pilsen. Coco, may nakalimutan ka yata. Pambukas ng bote. Sarap po kasama! San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Magkaalaman na kung sino ang Batang San Miguel. Bili na ng San Miguel Pale Pilsen sa suking tindahan. Drink responsibly. Malinis na tubig ang dapat inumin. Yan ay tiyakin pati tubig sa lutuin. Gamitin palagi ang tsinelas. Kumamit lang ng toilet, huwag kung saan-saan. Pulate, iwasan, maghugas ng kamay. Bago at matapos na kumain. At pagkatapos kumamit ng toilet, tugas-tugas ng kamay. Kaibigan, mga bulating pasaway. Goodbye! Sarong Pagiramdom, hali sa DOH Bicol CHD. SD Albay, igwa akong sarong amigo. Tawong may prinsipyo, asin siya makatao. Matinabang, may puso sa kasaraditan. Kaloyan desloria sa tong mamigdidan. Nailawan, ang mga madiklom na lugar. Ang kada barangay sa iyang tatabangan. Para para sira kababaihan. Kaloyan desloria sa tong mamigdidan. SD Albay, igwa akong sarong amigo. Tawong may prinsipyo, asin siya makatao. Matinabang, may puso sa kasaraditan. Kaloyan desloria sa tong mamigdidan. Kaloy! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Narito na ang Konsulta Primary Healthcare Benefit para sa lahat ng Pilipino. Magparehistro na sa mapipiling konsulta provider para maka-avail ng konsultasyon, health screening, mga piling gamot at laboratory tests batay sa pangangailangan ng pasyente. For more details, just go to www.philhealth.gov.ph. My name is Marge May B. Estoria, public school teacher. Habang buntis ako, nag-bed rest ako. Diniscuss ko sa OB ko, sabi niya, papasok kita doon sa ilaw program ng Unilab. Yung prenatal care talaga sobrang siksik. Kung wala yon, hindi ko matutulungan yung anak ko and yung next generation. Alagang Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Jim's Coffee may bago pre, may twin pack ng kanilang kape. Masarap inumin, may variant pa, Korean ginseng at spirulina. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ngayon na pasok sa ating budget. Jim's Coffee Mix, ang twin pack na siguradong inyong magiging favorite. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ang Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Mabibili ang twin pack ng James 3+1 Coffee Mix with Ginseng at James 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores na inyong lugar. First time magnamit ng Red Horse Dre. First time masiramon, urutruhon, grabe. First time enotong namit, ikwatulo sipa, masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number 1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly.
This is ang Surf Bar New Look na! Pula, puti, ha! Power pula, surf yan. Power puti, surf yan. Ang power ng surf bars, ang galing-galing. Power pula, surf yan. Power puti, surf yan. Baretang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar New Look na! May active clean pa! Presyong wais pa rin! Surf yan! Bugbugan sa trabaho, kakayanin mo. Daming tatapusin, di ka mabibitin. Sa tulong ng Revicon Forte, kondisyon ng katawan maghapon para sa lakas na di kapos hanggang matapos. With proper diet and exercise, Brad. ₱5 lang SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. This is ang Surf Bar New Look na! Pula, puti, ha! Power pula, surf yan. Power puti, surf yan. Ang power ng surf bars, ang galing-galing. Power pula, surf yan. Power puti, surf yan. Baretang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar New Look na! May active clean pa! Presyong wais pa rin! Surf yan! Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala na. Yes, push lang ng push. Push mo yan, te. Push mo yan, padi. Yan, pray until something happens. Gonna knock on you. Matagari pagmati ko, Kuya Nald, gari nagbaba sa tukawan. Para nagtukaw si Ate Angel. Iyo, binabaan mo? Nagbaba talaga? Gari talaga nagagabat na kita. Namamalisyahan ko na. Gari nagkataon ng sinyalis ining tukawan digdi sa, sa announcer's booth. Namalisyahan mo man? Magabat kaya ako, nagbaba yan, sabi natin Angel. Pero yung mananggad, punsa na ka nagtungo ka, gari nagbaba mananggad. May adjustan ini sa baba? May adjustan? Pero pagmati ko, gari nagbabaon ako. Gari naghababaon. By the way, belated happy birthday kay Sir Dong Mendoza, ang PIO kan Provincial Government of Sorsogon, sabi ni Ate Angel. Good morning kay Sir Edwin Magalona. Yeah, good morning po sir, watching from Manila po. Wow, from Manila pa pala din si sir. Salamat tabi Madam Angel. Good morning man kay Madam Bonto Ana. Pa-shout out watching from Laguna. Yes. Okay na. Nakabalik na sa tukawan. Magabato na talaga yun si Angel Mustaza Para nagtuko ini mga friends na nagbareta alas 11. Pagmati ko rin, nagbabaon sa tukawan ko Kuya Nag. Iyon na yan ang kakainom mo kang godo. Uy, bueno mga tuga, kumusta ang mga nagkakamaralisyahanin do sa palibot? Aranin na talaga Kuya Nald ang barangay eleksyon. Hata ngaya, paano mo nga nasabi? Ngunyan baga Kuya Nald, dakulo na ang mga nagpapahiwatig sa Facebook. Actually nga, dakulo na ang ano nga nga po duman Ate Angel? DP Blast. Diba? So, ano ba ini? So, profile picture mo sa Facebook. Kikagang ki-frame. Yeah. Angel Mustaza, maaasahan. Yes. Dakulo na naglalakop kayan mga tugang baga sa Facebook ko niyan. Sa mga malaban na makandidato. Mga kandidato ngayang kapitan, o kaya mga kandidatong kagawad, o kaya man re-electionist bilang kagawad o kaya bilang kapitan, di ba? Nakulong ka ng mahiling sa Facebook. Kung may mga friends kang mga barangay official na medyo mahilig man sa social media, mailing mo na dyan sinda. Yung mga nagpapamati na, di ba? As early as July pa sana, pero katapusan naman kan July. Ay tamang-tama mananggad ta, August 28 ba ito at Angel? Iyon ang filing kan COC, di ba?
Tama mananggad. So, ano na lang, 1 month na lang, filing na. Kaya pala nagapamati-mati na. Pero syempre, ang mga botante ko niyan, mautak naman baga Kuya Nald. Para puro post ka ngayon sa Facebook. Pero ngayon, sa mga gibo-gibo mo ngayon digdi sa barangay ngayon, di mo ngayon kami piga-asikaso ngayon. Pero ngayon, pag sa Facebook ngayon, muragan ka ngayon mag-post. Diba? Pipadangugam pati talaga. Pipadangugam pati pag nag-agi. Pero maiiling mo mananggad talaga ngunyan baga mga tugang, di ba? Namamalisaan naman indo yan. Actually nga, dakulo na akong nailing na kompleto na ang bilog na linyada. Iguana nin kapitan, tapos iguana kipitong kagawan. Minsan yan, baga, may pasobra pa nga yan. Sige, magtagasabit ka man nga sa moya. Pero ngayon, bako talaga official line. Bako ka talaga nga sabay sa official line-up. Pero kung maya mo ngayon magtagasabay-sabay, pwede man nga. Nakulo na akong nailing mananggad kan Kuya Nald na kompleto na talaga ang ano ninda. Kompleto na ang linyada. Sige na nga ni ang lilibot-libot pag minsan. Nakikipasyar, nakikikape, nakikipaguron-uron. Kung saan may harawan-hawan, nakikihawan. Yeah. So sa ngunyan, wala pa yung problema. Takan nakaulay ko so Comelec Bicol. Pabaya isa lang. Kaya so nakaulay ko so Comelec Bicol sa iba pang mga barkada ta dyan, mga election officer. Pawa isa na nga Diyos. Okay pa man nga yan. Taday pa man sila considered as kandidato. Taday pa man sila nagpa-file ng kwan. Taday pa man sila nagpa-file ng Certificate of Candidacy o COC. Kaya kung namamalisyan niya kan mga residente ngayon na nagaparalakaw-lakaw, nagasabi ngayon, madalagan niya ako. Wala man niya yan problem pa. Dahil pa man siya considered as kunyan candidate. Pero pag konsiderado na siyang kandidato, nagpo na ang filing ng candidacy, tapos nag-file siya, yan, automatic, dahil siya pwede magpara kuro kampanya na dahil pa talaga sa election o campaign period. Tapag narabasan ka kaya, may magsumbong. May makasumbong sa imo, di ba? Ako nga boss, dahil kilinyada, ay independent ining malaban si boss. Independent ining malaban. Diyan sa Gabawan. Yan. So pag alimbawa ang konsiderado ka ng kandidato, kang pagburukasan kang filing of Certificate of Candidacy, nag-file ka na, considered ka na kayan as candidate. So pag dahil pa election period, yan, iwas ka na kayan sa pagpara libot-libot, pagpara puro pakistorya, nagari ka na nagkakampanya, di ba? Kapag nailawan ka kayan, automatic yan mga tugang, pwede kang madagitan kan Comelec, di ba? Pwede kang madagitan ka na Comelec. At ngayon talaga para kampanya ka ngayon. Dahil pa man oras kang kampanya. Nagpapara sibot ka ngayon. Pwede ka panday. Pwede palugod na day malawas sa pagkandidato mo. Bati garo, pag-iiling-iling mo naman na manggagana ka. Magiging bato pa dahil sa kasibutan. Yan, August 28 hanggang September 2, iyo pala ng schedule kang filing kang Certificate of Candidacy. Tapos, pag September 3 hanggang August 18, bawal ang pagparapagkampanya. Yan, campaigning is prohibited, sabi kan Commission on Elections. September 3 hanggang October 18. Kapag nag-file ka na sundo niya August 28 to September 2 sa laog kang durasyon na yan, nag-file ka na ng COC, automatic kandidato ka na. Dahil ka na pwede magpara core kampanya, magpara basay-basay. Poon September 3 hanggang October 18. Pag October 19 hanggang 28, yan ang campaign period. Yan ang tamang panahon para magtagalibot-libot ka sa barangay mo. Magpara kampanya ka, making istorya ka, kansay mo man ang mga plataforma. Kung may plataforma, ilot ko nga yung plataforma ko yan, Yamaha NMAX. Yan. Tapos pag October 29 and 30, bispiras iyan mo daal daw kan eleksyon, bawal naman dyan ang kampanya. Pag October 30, syempre election day iyan.
Tandaan ta po yan, lalo na sa mga madalagan dyan na barangay official or maski SK. Actually, dakul sa kuya, nagkukontak ko yan na nagtataga-apot-apot na ano ngaya, pag iling mo ngaya, pading Diyos mo ngaya, magana daw ngaya ko. Kunya ko, kung matibay ka man na leader, ara mo man na may potential ka, maglaban ka. Dahil man sa'yo mo kinagkukontra, karapatan mo yan. Pero sabi ko, igatugon ko man sinda ko yan na, kung sa hiling-hiling mo man talaga, dari, day mo kakayanon ang trabaho, day mo man makakayang gampanan ang trabaho bilang SK chairman o kaya SK kagawad, day ka na magpaparaduro dalagan. Kumbaga, i-assess mo man ang sadiri mo, i-assess mo man sa kakayahan mo. Siyempre, nakadepende man yan sa imo eh. Kung ngayon nga madalagan kang basta-basta sana ngayon makadalagan, for enjoy lang ngayon, ang mapapahama ka yan sa mga kapwa mo kabataan. Or kung talagang desidido kang magdalagan, ngunyan pa sana, mag-ano ka na, i-equip mo na ang sadiri mo kan mga tamang skills na dapat igwa ka. Diba? Ano mo na, tabangan mo na ang sadiri mo na mag-grow. Tangani, pag abot kan panahon na manggana kang SK official, at least lamang, igwa ka ng kapasidad na makatabang sa mga kapwa mo kabataan. Pero kung nag-iisip ka, madalagan ka bilang chairman, bilang trip-trip lang, bye na boss. Ako na masabi sa mo boss, bye na po. Relax ka na lang po. I-assess mo man ang ano mo, i-assess mo man ang sadiri mo, di ba? Kasi bako yan bako man yan basta-bastang trabaho lang. Na masweldo ka kada bulan, may honorarium ka kada bulan. Ang pagiging SK kagawad o kaya chairman, saro man iyan ang magabat na trabaho. Paano mga nasabi nga Diyos? Ako po mga friends, SK kagawad. Kaya aram ko kung ano mga gibo-gibo man dyan. Na-experience ko man yan. Sabi ko, ay dipisil man pala talaga. Dapat pala, nagalaog talaga digdi sa posisyon na ini. Dapat, igwa ka manin aram. Or day naman tigbabawalan sa iba na day ka magdalaga. Kumbaga, siguraduhin mo man na may maitatabang ka talaga para sa mga kabataan mo. O kabataan mo. Kapwa mo kabataan, di ba? Ayan, pakatandaan yan ng mga dates na ayan ata, murot na makalingaw ka. Prohibited na pala sa campaign. Para pagkampanya ka pa. Pag inusip ka kang kalaban mo, mate ka. Mas maray nang may aram para at least lamang pag-abot kan period of the election. Di barang kita makakuan, di barang kita malansi. Magtaga-prepare ka na. Diba? August 28 pa lang, ano na yan, filing na. Boda, so mga ano dyan, so mga may armas, may mga badil. Pag election period, automatic, igwa yan ng ganban. Pero igwa sindanin na nag-aagad sindanin permit sa pigwa para, ano nga apod kay natin, Angel? Pigwa para register baya now sa Comelec. In fact, nag-open na iyan kang Pitcha 5 kang nakaagi kang nakaulay tabaga si RD Jane Valesa kan Comelec Bicol. Tapos nga may mga badil ngayon dyan. Pa-record niya digdi sa opisina. Kapag nadakupan ka kayan mga friends, mati ka, may kakampangan kang kaso. Nata daw baya ngunyan Kuya Nald? Dakulo na ang mga aki baga na naghahagad nin mga barya-barya. Kahit susaro, may pigbakal kami dyan sa na nga natin Angel dyan sa nagbabakalan takang tig-inom ta. Anong barangay? Rizal. Yan. Nag-ukay-ukay kami dyan sa Rizal, kan sa Sarong Aldaw. May nag-aagad may aki, sariyo tumpa, dahil ko ma-estimate sunod, siguro mga, dahil pa nga nag-grade 1. Nag-aagad ning barya.
tinawan mi ki 2 pesos. Day inako kuya nag. Day inako sa 2. Taang mo yan niya 5 pataas. Matagarot namamali siya ko. Gari nagida ko lang mga aking niya na nagapara pakihagad baga. Tapos day na sinda nag-aakaw ki mga piso-piso, 2. Igwa naman sinda pati ning kwan. Igwa na nin ano nga pod ka ni limit. Pagbako 5 day aakoon. Na-imagine yan mga friends, diba? Bako man sa pagkantsaw sa inda, no? Pero gari bako baga tamaon. Nga ika nga magurang ka, pabayaan mo nga so aki mo magpara libot-libot niya sa tinampo. Tapos magpara paki agad-agad. Delikado baga po yung mga tugang. Taminsan nga rin dyan pag may mga naili ako mga aki na nag-aagad. Minabaralyosan ako yung sa tinampo. Dahil nagiiling kang pigbabalyuhan niya. Kung masalpit baga yan dyan, o, mas dakula palagod na problema. Sabi ko, tinawa na niya ako ini. Abo pananggad. Minsan nga ni, pag nag-aagad baga sinata, paagad niya ako ngaya kuya ta, mabakal niya akong pagkaon. Pero pag inagda mo sinda na pagkaon ang babakalon mo, dahil sinda maiba. Na-experience ko man niya. Muya mo sinda bakalan, pagkaon na diretso. Pero abo ninda ta ang muya kwarta. Diba? Pero sana maano yan, matawan tamang guidance baga. Na, minsan delikado mo ng arog kanta. Arag ba ka yan, banggi na ngaya, nagapara lakaw-lakaw ka pa dyan sa tinampo. Nagapara burubalyo ka, dakulo ng mga nagaaging mga auto baga, masalpit ka dyan. Diba? Oy, good morning sa mga nagadarangog dyan sa San Jose Community College. Kasuod ba so graduation kang BSBA na department. Kasusarong aldaw so eduk. Wala to so harandaan. Wala to so video okay. Maka-enjoy yun man palang talaga na maimbitahan ka sa mga karaunan. Ano? And good morning and congratulations pala sa pamilyang Balitian. Yeraon man sila dyan sa SMX. Yan, congratulations kay Ate Monique Balitian, BS Accountancy graduate dyan sa National University sa Laguna. Yan, congratulations. Ini si Bebe May, gari may pasalubong ini sa akin pag uli. May plano kaya kami pag uli ngayon. Pag uli ngayon ni Ate Monique ngayon. Alam mo na ngaya. Alam mo na ngaya, so pigiinom baga ngaya, tapos pakainom mo ka to, may kagatong kang lemon, tapos may asin. Aram mo ito, Ate Angel. Aram ko, aram mo ini. Gabos na klase kayo ni, aram mo. Yan, congratulations po sa imo Ate Monique. Congratulations sa gabos na mga graduates na issue ba dyan sa San Jose. So, puro ngaya. May nag-post kay Ate Angel. Gabos ngayang graduate ngaya. Puro ngaya cum laude. Puro ngaya cum laude. Siyempre, maangal man sa iba baga Ate Angel, diba? Ma-hurt man sa iba. Malay mo baga talagang ninda yan, pinagpagalan man talaga ninda yan. Sa 4 years nindang pag-eskwela, talagang nagmaniugot man sinda. Although ngaya, so iba ngaya, kabisto mo nga kang high school, sige sa ngaya ang layaw-layaw ngaya kang high school. Malay mo, pag college baga, nag-ugot naman talagang marhay. Tapos sa pag college baga, ibang hururo na yan. Ibang ururo na yan sa college, diba? Talaga, maugot ka man dyan. Kasi dyan na nakasalalay ang mga masunod mong taon niya. Mahanap ka na din trabaho. Magmamatter na yan. Diba? Di kita masyado magpara... Sabi nga ni BP Henry, di talaga nga kita pwede makapag-judge ng sarong persona. So, di taaram ang landas. Di taaram ang destiny. Diba? Minsan baga, tigo para maliit ang sarong tabo. Pero pag haloy-haloy, iyon ang muna ng talagang asinsado, diba?
maging maugma kita sa kaugmahan man kan iba. Alright, congratulations sa gabos na graduates. Sa giraray kay Ate Monique Balitian, congratulations sa imong graduation day. And sa family Balitian na nasa biyahe ng unya, nagbabiyahe na pasiring duman, ingat po, tabi ka mo. Alright, bueno mga friends, mabalik kita taod-taod para sa nagkapirang iristoryahan. Ang oras, alas 11:31. Ang oras hatod sa Indokang Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Neozep, mabilis, magaling. Phenylephrine HCl, Chlorpheniramine Maleate, Paracetamol Neozep Forte, San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Revicon, ilabas ang multilakas. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Diarrhea! Tagal sa banyo! Sa Diatabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea. Sulit sa bilis ang Diatabs. 750 SRP lang. 2 capsules work in as fast as 1 hour. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang Jins Coffee may bago pre, may twin pack ng kanilang kape. Masarap inumin, may variant pa, Korean ginseng at spirulina. Jins Coffee Mix, may twin pack na ngayon na pasok sa ating budget. Jins Coffee Mix, ang twin pack na siguradong inyong magiging favorite. Jins Coffee Mix, may twin pack na ang Jins Coffee Mix. May plus ka sa life. Mabibili ang twin pack ng James 3+1 Coffee Mix with Ginseng at James 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Malinis na tubig ang dapat inumin. Yan ay tiyakin, pati tubig sa lutuin. Gamitin palagi ang tsinelas. Gumamit lang ng toilet, huwag kung saan-saan. Bulate, iwan
iwasan maghugas ng kamay bago at matapos na kumain. At pagkatapos kumamit ng toilet, tugas-tugas ng kamay, kaibigan, mga bulating pasaway, goodbye. Sarong Pakiramdam, hale sa DOH Bicol CHD. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. ito ang aking plus sa life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Inihahandog ng San Miguel Pale Pilsen. Hinahanap niyo raw ako. Coco Martin bilang Batang San Miguel. Ikasan niyo na. Yan! Sa pool! San Miguel Pale Pilsen! Ganito tayo mga batang San Miguel. Pag nagkita-kita, may San Miguel Pale Pilsen. Moko, may nakalimutan ka yata. Pambukas ng bote. Sarap po kasama! San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Tara, mag San Miguel Pale Pilsen tayo. Buksan mo dyan. Tatapatan ko dito. Meron yan sa tindahan. Drink responsibly. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. Yes, yes, yes. Welcome sa ikatulong kabtangkan sa tuyang programa. Kaya maray na to sa gabos na padagos na nakatutok. Yes, maray na udto kay Sir Renen de los Reyes, ang pinakapoging pulis dyan sa Catanduanes.
Maray na udto tabi sa imo bossing Renen. And maray na udto man kay Sir Edgar Balidoy. Sir Ed Balidoy dyan sa Santo Domingo, Albay. Uy, kumusta pala sa mga taga Santo Domingo? Ano lamang ang balita dyan? Ano ang igwa? Good morning kay Sir Romy Candano. Yes. Happy watching po sa imo, Sir Romy. Ang barkada kan sa kuyang lolo. Sabi ni Sir Romy, good morning Josh, long time no see, buda si Lolo Mosiano. Yan. Si lolo ko baga tabi, Sir Romy, wala na duman sa dati niyang pwesto. So dati niya bagantahian dyan sa may keke, sa may hampang ni Nox ke. Wala na siya dyan. Nagpig-renovate na bagay na lugar. Yaw na dyan sa Alingawang Kulugod so barangay. Sa may Divino Rostro. Yeah, sa may food park mga Cantabaco. Yaw na duman sa pwesto kan lolo ko. Yeah, pwede duman magtaga-tiratambay minsan. Pag minsan nagatiratambay man ako duman. Yeah, good morning po kay Sir Romy. Pero pag minsan kaya sulolo ko, bira magtaga duman na si Romy sa pwesto, sa tahian. Ang pigo duman niya na, so yaon ba ka dyan sa San Isidro? Arin nga duman. So Kakpit Arena ba ka dyan? Kaya pag minsan, nagatatambay man ako duman tabi, bossing Romy. Abay na mga friends, sa padagos kita kan sa tuyang programa. Shout out from Uwas pero nasa Naganaw. Si Gerald, sabi ni My Verses Our Verses. My Verses Our Verses ang sayang Facebook. Pero siya da si Gerald. Taga Uwas na yaon ngunyan sa Naga. Wow. Wow. Oy mga friends, kumusta daw ang sitwasyon kan sa tuyang mga katugangan dyan sa mga evacuation centers kunyan? Sobra naman bagasindanin sarong bulan sa pagtinir sa evacuation, ano? Lingaw ko so phone kan evacuation. Gari kan June 19 ata nagpuro na ng evacuation. Sobra sarong bulan na sinda dyan. Kumusta man po mga tugangan sa indong sitwasyon? For sure dyan kwenal, igo ki mga sagkod ngunyan, kumbaga gari na ninibago pa. Ta syempre, wala sinda sa comfort kan sa indang mga harong. Yan, pero dakulang bagay man yan ita, at least pinaghihinguwa kan mga concerned local government units na kumbaga maipamati sa inda na gari man sana talaga sinda nasa harong, dapat at home sinda sa mga evacuation centers. Ta dyan minsan, kaya baga minsan, dahil napapugulan na magparauruli ang iba. Diba? Tapag minsan kaya naboboryo minsan, diba? Kumusta po kamo mga friends? Pwede man po kamo mag-text sa tuyang linya kan sa indong presenteng sitwasyon dyan. Dyan sa ang may mga evacuation man lang baga, ining Tabaco, ining Santo Domingo, Malilipot, buda ining Daraga, ini mana Kamalig, buda Ginubatan, buda itong City kan Ligaw. Kumusta po kamo mga friends? Diyan sa Ligaw, balita ko gari mga maurog maon diyan pirmi ang mga bakwit. Diba? Desinda masyado nabobor. Yeah, medyo challenge man talaga sa mga sa mga local government units na kumbaga paano ninda gigibuho na kumbaga at home dapat ining mga bakwit ta. Dapat dahil sinda masyadong naridipisilan sa mga evacuation centers, diba? Although, dakul nga nagasabi, sufficienting marayan na, sufficienting marayan mga nagaabot na tabang pagkakan, tabang pinansyal. So, DSWD, may mga financial distributions, ka mga nakaagi pang simana, di ba? Sufficiente ang pagkakan ngayon. Pero minsan, may mga bagay pang pangaipo ang mga bakwit. Diba? Dahil taman basta-bastang may tataw so comfort eh.
dapat ito nga pamati ito sa inda. Dapat maski pura pa paano, komportable man sinda sa laog kan mga evacuation centers. So, dahil masyadong piglalamok ang pagkabanggi. Ang pagkabanggi, mahimbing mangyari ang katurog. Day man dapat nagtatapos lang sa ano eh. Day man dapat nagtatapos lang sa pagtaon ng pagkakan. Diba? Dapat masiguro taman ang God. Kumusta ang sitwasyon po nindo dyan mga tugang? Minsan baga, ang problema inot na inot. Siyempre, comfort rooms kulang. Ang tubig kulang. Tubig inomon, siyempre, priority yan dapat. Diba? Dapat may malinig na lutuan. Yan ang mga concerns na kinakampang ka nagkakapirat ang mga buckwheat. Pati nabalitaan taba ka nakaaging aldaw. Paubos na so quick response fund kan na province of Albay. So QRF na worth 30 million. Medyo syempre paubos na yan. Tadakul man ang pinagagarastosan sa everyday na pangaipukan mga buckwheat ta dyan. Pero at least makasiguro lamang sa to yung mga buckwheat na igusin din pinagigibong man na lockdown para syempre naman pwedeng pabayaan tabagaya. Mahanap man sinda rin iba pang mga sources na pwedeng maagadan ng tabang national government so mga private enterprises, diba? Nagatarabang naman sinda. Actually, iyan bagang corporate social responsibility kaining mga business establishments ta. Nagkulang pasalamat ka nagkape ng mga buckwheat ta at least nakakaabot man sa indaang tabang ng mga corporate social responsibility kan mga establishments. Minsan tigipili naman inda na dumanta nang darahon sa mga sa mga buckwheat. At least napapakinabangan lang ka mga tugang tang buckwheat dyan. Dahil na masyadong magabatan sa pangaipo sa oral daw. Diba ta? Minsan baga, kaso saro nga may pig cover ba kita kuya na? So agribank, o nagtawsin din mga hygiene kits. And so iba pa, may mga pigapanauman sinda dyan, mga vitamins, bulong, pagkakan, diba? Kang nakaagi naman yan so land bank. Nag-igwanin donasyon sa provincial government. Igwa pa nin na pigtaong financial aid duman sa mga affected LGUs na iba pa. At least kumbaga mahiling mo sa espiritu nin bayanihan, ganyan. Actually, iyan bagay talaga. Ugali ta ng mga Pinoy na pag may nangangaipo, talagang matao kita, di ba? Maski sa simpleng bagay, matao kita, tamatao kung igwa kita. Kumusta? Ang sarap siya na concern pa sa mga buckwheat. Siyempre, so proper nutrition. Lalo na kan mga kaakian. Diba? Nutrition man yan ang number one concern. Dapat ang nutrition ng saro sa dapat day mapabayaan kan mga concerned LGUs, halimbawa, lalo na duman para sa mga aki. Speaking of nutrition palan, kan nakaaging aldaw mga friends, nagkaigwa kay itong Regional Nutrition Awards. Duman sa seremonya, pigtawan kumbaga award, honra, itong mga cities or province or mga municipalities, mga LGUs, na kumbaga igwanin dakulang ang pag-abot sa nutrition kan sa indang mga residentes. In fact, nagkapirang mga LGUs and cities ang natawan kaining Green Banner Seal of Compliance Award. Yeah, iniso mga LGUs na nakakuanin na 85% na rating duman sa assessment kang National Nutrition Council digdi man sa Bicol. Ano nga itong pigme-measure sa mga pigiiling? Kung igwa ka, halimbawa ang sarong provincial LGU o kaya ang sarong munisipyo igwanin mission vision para sa nutrition.
igwanin mga programa para sa nutrition kan mga constituentes. O kaya igwasin din ang pinagigay mo na monitoring man. Pigi-ensure ngayon inda halimbawa na may tamang nutrition ang sa indang mga constituentes, di ba? Saro ito sa mga pig-iling, pig-assess kang NNC, igwasin na rin pig-gamit na tool. Tapos pag 85% ang score mo pataas duman, pwede kang matawan kay ining onra ali sa NNC. Green Banner Seal of Compliance Award for 2022. Diba? Saro na nga na dyan ang City of Legazpi. Congratulations pala sa City of Legazpi. Saro man sinda sa nakakuha kayo na Green Banner Seal of Compliance Award. Yan man dyan so Ligao City. Diba? Sa mga munisipyo nakasabay dito sa probinsya, iyo ining Kamalig, Ginobatan, Boda, Pulangi. Sa province level, ining province of Sorsogon. And nagkapira pa mga tugang na mga LGUs ang nataawanin na siring na award, di ba? Yaon dyan ining City of Sorsogon and City of Iriga dyan sa Camarines Sur. O pati pala sa City of Tabaco mga friends, igwamang kay ining Green Banner Seal of Compliance Award hali sa NNC Bicol. Congratulations po. And sa mga awardees pa, ining Pilar Sorsogon, Huban Sorsogon, Kamaligan Camarines Sur, Pili Camarines Sur, City of Masbate, Bulan Sorsogon, Prieto Diaz kan Sorsogon, Baaw Camarines Sur, Magaraw Camarines Sur, and yun nga nito Kamalig, Pulangi, Boda, Ginobatan man digi sa probinsya kan Albay. Diba? At least na maugma lamang kita mailing na ining mga munisipyong ini igwasin danin na mission and vision na ipigpapailing para man sa nutrition kansayndang mga nasasakupan ng mga residentes. May kumbaga importanteng bagay man sa inda itong nutrition. Bukod sa nga nining mga awardees, kundi pati duman sa mga LGUs and cities, buda provinces na day nakasabay. Congratulations mang giraray. Bas maugma na ang NNC buda ang mga nasasakupan nindo. Na although day ka mo nakasabay nga alimbawa day sa nataunin award, at least maugma sinda maaraman na igwa man kamunin mga programa para sa nutrition kan mga nasasakupan nindo. Di ba? Dakulang bagay ang nutrition eh. At faka di sa Legazpi baga Kuya kan makaulay ta si Dr. Fulbert Giliego. Kang mga year 2006 nasa around 4,000 to 5,000 ang bilang kan mga malnourished children. Pero ngunya na 2023 nasa 230 na sa naini. Di ba? Dakulaon so ibinaba sa bilang kan mga malnourished children. And maray talaga na kumbaga padagos-dagos ang mga araw kayo na mga lakdang. At least maabot ang aldaw lamang na dahil naki-aki na malnourished, di ba? Paminsan baga, uson sa tuya kayo feeding programs. Minsan, feeding program sarong beses sa sarong taon, okay na. Pero ngunyan, iba na ang approach. Ang feeding program ngunyan, sabi ni Doc Giliego, nagdiman sa Legazpi, sa laog nin 120 days. Diba? And sa laog kang 120 days na yan, igwanin proper monitoring, assessment, tanganing maaraman kung ano paso pangangaipo ka na aki. Halimbawa nga kay puhan niya kibulong, kay puhan niya ki vitamins, kay puhan niya ki magkakanigo pang medical attention. Diba? At least maaraman iyan ka na proper agency, halimbawa ining City Health, para tulos-tulos man ma-address. Tapag minsan, day mo na yan basta-bastang madadara sa mga feeding programs, di ba? Sige, tapag pa-feeding, ito pala, may iba pang namamatian ng aki. Iyo man girari ang bagsak. So, 120 days iyan na tuloy-tuloy ang feeding programs, ang assessment, hanggang sa makagraduate siya sa pagiging malnourished. Yeah. So, sana ayun man ang makumply kan ibatang mga LGUs, ibatang mga executive officers, mga mayors. Para at least lamang, kumbaga, ako kang elementary ako, saro man ako to so tigpapa-feeding. Kang elementary ako ka to, feeding man ako ka ito eh. At least ngunyan baga, medyo nag-ano naman kita, medyo nagupor-pusok-pusok naman. Uy, congrats pala kay kay Doc Fulbert Giliego. Siya ang regional
Outstanding City Action Officer. Diba? Sa Bilog na Bicol Region, first time kayo ning mag-intra ni Doc Fulbert. Siya tulusan na hinirang as Regional Outstanding Action Officer. Tapos, ang Regional Outstanding Municipal Nutrition Program Coordinator. Yan, congratulations man kay Madam Maria Elena Iglesia, Canligao City. Diba? Yan sa mga tawong talagang pigpapahalagan ang nutrisyon. Kan sa indang mga pag-iririba sa munisipyo. Tapos, Regional Outstanding Barangay Nutrition Scholar, napadaman man ini kay Madam Charlotte Santos, kan Barangay Buyo, kan Virac, Catanduanes. Di ba? At least lamang medyo makaugma lamang pagdangog-dangog na ang mga local government units talagang nagatao man in dispersos para sa mga kaakian, lalong-lalo na pag-abot sa nutrition. Tadipisil baga pag naghihilang sa panahon ngunyan, grabe ang barakalon. Mabakal ka rin bulong, maal. Mabakal ka pakan pangay po sa roal daw sa pagkakaan, mahal. Dipisil magkahela, kaya mas marahay nang kumbaga day pa kita nag-iilang, magpaka-healthy man kita minsan. Buhay na mga tugang, kasyang-kasya na Kuya Naldo, no? Buhay na po mga tugang, day ka birik kan sa indong mga radyo, danguguntaan bareta alas 12, kami sa indong makakaibahan man giraray, taod-taod diyan makakaibahan ko si Nicole. Antabi kita mga friends, Kuya Naldo, pasok. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult